Ada suara yang bergemuruh di dalam. Suaranya aneh, teman-teman. Oke, selamat sore teman-teman. Kita lanjutkan lagi mancingnya di sini ya. Kita coba spot yang di sini. Mudah-mudahan nanti ada samaran. Oke, tetap ikuti channel saya ya. Lihat Plan Channel. Jangan lupa like, komen, share, dan subscribe. Oke, coba di lubang yang di sini karena kelihatannya ini ada lubang, lihat sana. Oke teman-teman, saya akan coba, mudah-mudahan ada sambaran. Oke, aduh. Ada suara yang bergemuruh di dalam. Suaranya aneh, teman-teman. Nggak mau makan umpan dia. Kayaknya ada ikan di dalam nih. Terkejut saya. Banyak sampah. Mana dia?
Belum mau dia, belum mau. Hah, malu-malu dia. Saya penasaran teman-teman, ini kayaknya ada ikannya di dalam, tapi dia nggak mau nyamar dia. Saya penasaran jadinya. Oh, nyamar dia. Mungkin dia lagi gak mood. Ya, akan coba lagi. Mudah-mudahan dia dia nyamar. Nggak mau makan dia. Nyangkut aja saya.
Oke teman-teman, karena dia nggak mau nyamar, mari kita lihat isi lubangnya apa ya. Saya jadi penasaran. Oh, itu lubangnya dalam sekali ya. Lubangnya dalam. Oke, itu lubangnya dalam sekali lubangnya. Oke teman-teman, mungkin dia belum mau nyamar, jadi mungkin kita cari aja lain kali ya. Oke teman-teman, tetap tonton video saya, channel saya, Sidat Pulang Channel, dan jangan lupa like, comment, share, dan subscribe. Oke, ini share sekali lagi. Saya penasaran sama lubangnya, siapa dia ya. Oh, oke. Ternyata ini ikannya teman-teman. Ini ikannya. Tuh, ya. Ini. Oh, tuh ekornya. Oh, ternyata lele teman-teman. Itu ekornya. Itu. Lepas dia. Lepas dia teman-teman. Besar sekali. Aduh, mana dia? Lepas dia teman-teman. Lele ternyata.